amigos del Marego Acosta, hoy les voy a enseñar cómo hacer un avión de Lego. Primero necesitaremos una ficha de 8×2 y luego cogeremos una ficha de 2×2 que sea transparente y que sea como una bajadita. La pondremos acá, así. Luego cogeremos una ficha de 2×2 y la pondremos acá, así. Luego cogeremos dos de estas fichas y las pondremos acá, así como sus alas. Luego cogeremos tres fichas de 2×2 y una la colocaremos aquí, otra aquí y otra aquí, así. Luego cogeremos una de estas fichas y la pondremos así, y así nos queda el avión de Lego.